Koj niam, wb muaj kab mob dhau li ces xyov yuav ua cas li os, tsis xav mus khwv los tsis tau nyiaj rau nej yuav noj yuav haus, nyuaj nyuaj rau lub neej thiab, ntsia ntshe yuav tau ua ib siab mus khwv lauj. Yog los mas koj txiv, txawm li cas los ntshe koj yuav tau siab ntev mus khwv nyiaj os, peb cov niam tub thiaj li tau nyiaj coj los yuav noj yuav haus me ntsis os. Koj mus ces koj mam li tso phab npog qhov ncauj tej tiv thaiv kom tus kheej kom zoo zoo nawb mog. Koj niam, kuv mas mus hauj lwm mas hnov cov phooj ywg tham tham na, lawv hais tias tsuas hais tias pes qhaib vas xwb los mob taub hau los ntsug xwb los nim no mus kuaj ces lawv yeej hais tias yog tiv covid tag nws yeej nce tag thiab no mas ub txaus ntshai kawg na. Koj txiv, yog mas kuv kuj hnov cov neeg viv ncaus lawv hais li ntawd thiab mog, lawv hais tias leej twg mob covid ces lawv coj mus kav tua 14 hnub tag li. Ub, nyias los tsis muaj ces nyias yuav nyias noj nyias haus lawv tsuas pab me ntsis me ntsis xwb no mas txom nyem kawg thiab. Ub, muaj tej kab mob no mas koj txiv, hais tias tsis ntshai no los yeej ntshai ntshai kawg, yeej pw tsis tsaug zog li thiab os. Yog koj niam, lawv tias mus kav 14 hnub mas ub, yus nyob yus vaj yus tsev mas tsis ntev luaj twg thiab os. Yog koj mus nyob ntawm lawv cov xus ne, lawv kav covid ces ub, yus laj nyob tshaj plaws li os, 14 hnub los cuag li tsheej hlis xwb no mas laj nyob tiag tiag li thiab no. Xyov li os koj txiv, tej kab mob no ces tsis paub hais li lawm, nim no ces tej kab mob no mus puv nkaus lub me ntiaj teb no li lawm ces xyov li os. Tsuas yog yus ceev yus tus kheej lawm xwb os, tsam no yus hlub yus tus kheej, saib xyuas yus tus kheej mus hauj lwm los nqa tej tshuaj qhab xwab tej ntawd rau pab mus qhov ncauj ces poob kas yus tus kheej kom zoo tshaj plaws xwb os. Kuv hnov cov kwv tij lawv hais tias lawv mus ua hauj lwm ces mob covid tag, ces lawv coj los txog ces lawv kuaj kiag xwb ces tias yog covid no ces ub yuj, lawv coj tas vaj tas tsev coj mus kuaj coj mus kav, mas ub yuj nyuaj tshaj plaws li os koj niam. Yog los mas koj txiv os, tej kab mob no ces yam peb hais nws yeej tsis xaiv tib neeg li. Yog tus twg tsis los raug los xyov tes li yog ua li cas li os. Xyoo no ces ub yuj mob tas zej tas zos li ces lawv tej ib txhia los kuj hais tias yog covid, ib txhia tias yog khaub thuas no ces xyov yog ua li cas li. Txawm ntawd ces peb siv tshuaj ntsuab los siv li, siv tshuaj luam los siv li xwb os. Ntshai ntshai ces twb tsis kam mus maus thiab os. Yog los mas koj niam, kuv mas hnov cov phooj ywg lawv hais tias kuj yog covid kiag no ces lawv caij kiag tsheb, lawv hnyav qhab ncaws dawb paug lawv tuaj tuaj muab tos kiag mus no mas ub, tsuas paub thaum mus xwb ces tsis paub thaum los li os koj niam. Yog muab xav ces ntshe muaj noj los yeej noj, muaj hnav los yeej hnav, ua neeg nyob ces yeej tsis paub tag kis li os koj niam. Ua li los mas koj txiv, li ntawd luag thiaj tias ua neeg nyob es thaum muaj txoj sia nyob es sib sib hlub, es yeej tsis paub tom hav ntej tsaus ntuj teb nti xwb, lub ntiaj teb no rov qab qees lawm, tej tsiaj los muaj mob, tib neeg los muaj mob li lawm ces yeej nyuaj kawg nkaus li lawm ob xyoos no na. Ua li los mas koj niam txhob xav ntau ntau thiab os, yeem xav ces yeem mob taub hau xwb, kav liam txhob xav ntau ntau. Kav tsij ua siab rau rau siab ua zaub mov rau kuv noj ua kuv tus me niam tsev zoo. Ho kuv lub tsev tu vaj tu tsev tau kuv xwb mas kuv twb zoo siab khwv nyiaj los rau nej los. Es koj txiv, txawm li cas los xij os, tsuas thov kom lub ntuj lub teb pab pov hwm pov yawm peb haiv neeg Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais tus loj tus me, tus laus tus hluas, kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txais xyoo tshiab xwb mog sawv daws. Ua li los mas koj niam, wb twb sib tham ntev ntev lawm thiab ces lwm hnub muaj caij muaj nyoog wb mam ho rov qab los sib tham dua yog. Ua li os me koj txiv, tham li no lwm hnub mam li tham dua los yeej tau mas.